na stranu boli okovi i laž od tvog pogleda. Zavisi sva draž svega što prođe, a žene prolaze i oblik gube. Smeše se pa mi priđu da me ljube, a ja im novu senku dam. Na Mostu ljubavi danas je održana manifestacija na Desankin dan. Ove godine, dan ranije, zbog najavljenih loših vremenskih uslova, turistička organizacija Vrnjačka Banja priredila je bogat program u čast naše najpoznatije pesnikinje Desanke Maksimović. Jedna lepa tradicija koju mi negujemo godinama unazad jeste upravo manifestacija na Desankin dan u čast našoj dragoj Desanki Maksimović, našoj čuvenoj pesnikinji koja je bila čest i rado viđen gost Vrnjačke Banje, koja je mnogo volila Vrnjačku Banju i napisala mnogo lepih pesama upravo u njoj koje se vezuju za ljubav. Najpoznatija je definitivno Molitva za ljubav. Imali smo prilike da i danas čujemo veliki broj glumaca, veliki broj pesnika. Bio je deo programa koji su recitovali neke od najljepših ljubavnih pesama i eto, ja se nadam da su i gosti koji su ove godine bili u velikom broju, uživali u jednoj romantičnoj manifestaciji, lepoj, koja neguje tradiciju, neguje lepo sećanje na Desanku Maksimović. Nadamo se da će naravno svake godine biti sve više i više posetioca, da ćemo imati prilike da upoznamo i neke mlađe generacije sa pesmama Desanke Maksimović, koja je definitivno ostavila najveći trag u našoj srpskoj književnosti. Miodrag Jakšić pozdravio je goste koji se godinama verno okupljaju na istom mestu u čast pesnikinje koja je ostavila značajan pečat u srpskoj književnosti. Najznačajnija srpska pesnikinja Desanka Maksimović volela da šeta, da boravi, da živi, da piše. Inspiraciju koju je Vrnjačka Banja davala, ona je uzvrćala najlepšim lirskim pesmama i nekako trenutak kad se okupimo na ovom mestu, da se setimo Desanke i da pokažemo da srpska književnost, da srpski stvaraoci i dalje hodaju njenim stopama, prate njen poetski put i sećaju se nje. Ovaj svečani događaj upotpunili su Slavica Minić-Catić, Kristina Stojković, Ljiljana Kosar i Aleksandar Dunjić recitovanjem pesama naših poznatih pesnika i zanimljivim pričama o Desanki Maksimović. Ti si moj trenutak i moja sen i sjajna moja reč u šumu, moj korak i bludnja. Samo si lepota koliko si tajna i samo istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nema i daleka, jer je san o sreći viši nego sreća. Budi bespovratna, kao mladost. Kristina Stojković piše pesme u kojima svaka reč počinje na isto slovo, a na današnjoj svečanosti predstavila je pesmu Slavski sto. Serviram svečani sto, srebrni svećnjak, slanik, svilene salvete, stoletne somorske stolice. Sedi, sestro slatka. Slobodno sipaj supicu, stari sir, seckanu slaninu, salamu, savijaču, sirnicu. Samo sam stavila susam. Satrla sam se spremajući. Sarmicu, spanać, sezonsku salatu sa sirćetom. Stvarno se slažem sa skušom, sardelom, soja sos, senf sa svinjetinom. Samo se služite. Savršeni sataraš. Savet sladokuscima. Sušene smokve, sutlijaš, salčići, sada sa strašću sladoled, sladak sirup, sufle. Slobodno saspi sodu, spasi stomak. Sasvim se slažem. Spala sam s nogu. Svečanost su recitovanjem u čast Desanke Maksimović upotpunili i Slavica Minić-Catić i Ljiljana Kosar. Na Mostu ljubavi, simbolu večne romantike, danas u ime obeležavanja 50. godišnjice braka, Ljiljana Kosar zaključala je ljubav sa svojim mužem, na istom mestu gde su se pre 54 godine upoznali. Vrati ključ u nek. Tako je. Ne, samo sedite. Evo. Desanka Maksimović oživala je priču o Nadi i Relji koja govori o nesrećnoj ljubavi, napisavši Molitvu za ljubav koja i danas zapisana stoji na Mostu ljubavi. Sa željom da sačuvaju svoju ljubav, parovi godinama zaključavaju katanac na mostu bacajući ključ u reku. Može mi se učiniti da tonem u zvuke, pa ću ruke svakom pružiti. Ili mogu kome reći u tome času čudesno sjajno, predrago mi tajno, koliko te volim.
Desanka Maksimović, opomena.